ini na berhubungan apalah tu iya maka dari sahabat manang ka apalah ya Rasulullah na jama-jama maka jero maka dia nabita ya kotanya bainemu pakoro maga nasa dosa ina situ sampai apalah jenero jadi angka mana tu pakasiwian nah lan rolewe ati angka pakasiwian nah angka to tu nasabari na tatutu matu jadi ukoni melo jelas kacede maka da usaha kanginangka pakasiwieta tania lepak lillah tania tu jumlah sempajang tania apa iya ko sempajang iris bilang iya ko baca Quran iris sama kada seko lampau baca iya ko pasida ke iris sama kada seko jumalana iya ko baca Quran irisang sikiri puasa irisang usaha kanginangka pakasiwieta tania lepak lillah tania ilak mata tania parengkali ngado cili tania pikiri tapi ia minon roye aga yaro merasa diawasi oleh Allah. Kemudian yang kedua ia miilalan napasi sumpungi sehingga dia merasakan dekat dengan Allah na penarap na ngerang-ngerang atas salana kemudian menghinakan diri di hadapan Allah yana riyasat tapakkoro maka dai nabita si jammi taweta kepakkoro masarolat bi inaya masam paja sunnah sisa burakan masigi yonroi mapalatu masigi to yonroi jokah yana riyasam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa magi ya rome rajae na masigi na tapulok ko masigi padahal masigi lau Madinah Masjidil Haram lau Madinah lau Bukit Tursina lau Baitul Lahmi na pulok ko Masjidil Aqsa tapi magi na Aqsa itapu na sama ukwi romatu letu mas sempajak jadi ako meki joka toli sampajak tonroi mapaletu maka da oko kak mas sampaja subwe insyaallah matu ko kak pangkep mas sampaja loro lepagi pare-pare manre tunubale denan caji masalah lepasiki baru manre rak baralle dena masalah nasabak magai capak na alalangi purani pau tapi leko-leko ki matu tanya na masalah iya ko mate ki ko pabelu baralewe iya matotu nakutan apong Allah Ta'ala maka da kenri melo Allah maka da melo ilo masampajalloro ko pangkep itulah yang disebut dari masjid ke masjid siaga belana Allah langata dihitung ibadah karena perjalanannya dari masjid menuju ke masjid dari sholat menuju ke sholat itulah hakikat perjalanan jadi makanya itu patareka kega Allah langan lino kega Allah langan akhirat ia ko angka tau maka dame salayo ko na melo pasae mak balu Allah langan lino miatu melo iloko na loko romandre Allah langan lino miatu tapi nareko makare oko ki jokai oko ki romatu masampajaloro Allah langan akhirat na itu nah, itulah perjalanan akhirat yang sesungguhnya kelompok pasapeda ini Eropa kelompok pasapeda si pulungi maka doko ki masjid raya jo masampaja sunat duha matu napa to joka usahakan ini dapi oko anu masampajaloro ko matangangi masapeda tabuan no salo etamate salama ki apa Allah amulan lalangange capak na lalangange pura yukuru ni betongan na poloki masigi itu meloko masigi poloki sampajange loko sampajange itulah yang disebut dengan Isra iya to na penjelasan na pake tau matotta maka naka tau matotta na sabaya tau mato macocoy may kapake iya tu maka de sampajat tepat tu biasa tangkali ngadi sampai jatuh tepat tu jenek terluka cerita bola rondang apa aku bola rondangnya mereka bicara kau tudangi makui akatan
Iya rona bitta hak desa. Jadi ya kong katau pasala ya tu sampaja tapat tu ye nek talukai tau de mina pahangi. Iya haro biasa waktu ku mak guru ku pesantren nge guru ta aji patahuding almarhum biasa ku waku tanah-tanangi ku makanya kia sampaja tapat tu makanya guru ta ya sangi mas sampaja tapat tu asam paja terukoh pasti sambung sampajamu loro ta masya salah sampaja si kota mengeri biasa dua telu mani tahun roi maku tanah-tanah angka dua telu penjelasan dan itu terkoneksi dengan hadis. Angka toko kita na pangulut Hujatul Islam Imamul Ghazali nuleng ke perpustakaan Ihya Ulumuddin ya. Angka kita baca-baca ternyata na kita gondolo kapa Ustaz. Kita gondol nah. Itu kalau kita gondolo nama pandiului baca makoye. Ia sange pak sampajat tepat tu iya ko suju pacapurangi pada nak kapurani mas sampajaloro to iya de ena pakai tapake ni matu ko sarai iya ko suju pacapurangi matu oko raka pacapurana sampajang sarai tania kameman ni untuk mas sampajang mangaribi ko suju pacapurangi jadi tania kameman ni untuk mas sampajang mangaribi suju pacapurana sampaja mangaribi matu tania kameman ni untuk masampajang isah suju pacapurana sampajang isah tania kameman ni untuk masampaja subuh magai iya tu kak sampajange dua niat tu niat sampajang si bawa niat melo mas sampajang cicapi pakolinga niat sampajang nareko kata bere itawe niat melo mas sampajang okopi suju pacapurang ini pakai jadi ya kota suju pacapurana atau kan niati untuk pasi sumpungi sampajang asarae agar nasa nabita hadesananya umatku adalah umat yang terbaik denagaga caukanja umatku nasabak magai meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Apa iya tu kota papatui cek delada tu waktu tapake mas sampaja loro 5 menit sampaja ngasara 5 menit sampaja magharibi 5 menit monro masige emat curita kajeng isah mak gosip sijang magani kira-kira dan apa 10-5 menit mas sampajang isi jani mak gosip bangkar roni 40 atau 5 menit bangkar ro jadi magis sampajange ni tutu beresalang na iro beresalang kak dua mi iya ko magay to beresalang nomor si dia ko to si runtu yang kedua iya ko magay iya ko to masarang kama kiro makanya beresalalo atawe pasi sumpuni wattuna sampajange mangoloy beresalalo abiwe napa mula pasang wattuna sampajange labae aja jo mula pasang ko den atas sambung yan riasa sampajat tepat tuh iya apa angkat tu alasan apa maka damanang kay pasi sumpung makoy iya ro taumannya pigau deceng pura cata nih tak cata nih tuh napa iya komannya ki pigau deceng i catai i taritonya palang angkana palang na cidi ko i cata itu ya i tarinya palang jadi ya kodena sampai jamai tatak toliang kaya rapalangi dena tak susu itu kanjak natomannya makanya sumpu memang nih jadi taniakan memang nih untuk pigau sampajang yang berikutnya iya natu alasanna kenapa kita kekal di dalam surga padahal umur dan pahala terbatas magai karena niat melakukan kebaikan yang tidak pernah berhenti dan itulah yang dibalas terus menerus jadi tapahan ni kan kaya rodi ay tapake ni harus sampajat tepat tu
mega apa tu tahu salapahan nasanya sampajang tepat tu dia nas sampajang cukup mi bawa na pacenga mako na pemakapat je panguloy atina na pakada alhamdulillah selesai. Wah, dan dia sampajang asan layero tapakkoro. Si salah pantice dia jelaskannya tapakkoro taruh kali sece dia lo koro tapakkoro ero iya ro pakkasiwiange mak dupa-dupang angka pakkasiwian na matay angka pakkasiwian na do cilie angka pakkasiwian na timue iya namo tu ya ro ya wae lama rupa angka to pakkasiwian na iya angka ya na tahu pura mak baine na berhubungan apalah tu iya maka dari sahabat manang ka apalah ya Rasulullah na jama-jama maka jero maka dia nabita ya kotanya baine mu pakoro maga nasa dosa na situ sampai apalah jenero jadi angka mana tu pakkasiwian nah lan rolewe ati angka pakkasiwian nah angka to tu nasabari na tatutu matu jadi ukoni melo jelas kacede maka da usaha kanginangka pakkasiwieta tanya lepak lillah tania tu jumlah sampajang tania apa iya ko sampajang iris bilang iya ko baca Quran iris sama kada seko lampa baca iya ko pasidak iris sama kada seko jumalana iya ko baca Quran irisang sikiri puasa irisang usaha kanginangka pakkasiwieta tania lepak lillah tania ila mata tania parengkali ngado cili tania pikiri tapi ia minon roye aga yaro merasa diawasi oleh Allah. Kemudian yang kedua ia miilalan apa si sumpungi sehingga dia merasakan dekat dengan Allah napa narap ngerang-ngerang atas salana kemudian menghinakan diri di hadapan Allah ia nariyasat tapakkoro maka dai nabita si jammi taweta kepakkoro masarolat bi inaya masam paja sunnah sisa burakan tapi tania tahu aku masih ya tania tahu aku masih iya dia nak kena ko pamasigi ade wadi jaji tukang batu ukui copok bola na tawe matukang nasi sumpung ngatin nasi bapong Allah Ta'ala wadi to jaji Pak Galung matangangi mak dompeng nasi sumpung ngatin nasi bapong Allah Ta'ala wadi to jaji Pak Balu-balu matangangi tuda mak balu-balu nasi sumpung hati nasi bapong Allah Ta'ala tahu mas sering tahu mas bisa penne makun raya manasu atau arwanewe tuda-tuda wadi degaga onrong diikat dengan masalah ini mani bawang tapi wadi to jaji okui lalan nama sigi ete tudang nade nasi sumpung hati nasi bapong Allah Ta'ala tapi angka tahu mabelai saliwa pole masigi okui copo mulana tema jama matukang batu tapi si sumpung atina si bapong Allah Ta'ala agar nasa pong Allah Ta'ala dalam hadis qudsi pong Allah Ta'ala maka dana podangi Nabi Musa ya Musa aku sangat merindukan hambaku yang mengingatku dengan kalbunya dan dia lepak lillah itu kaya kumakadaki subhanallah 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 sikiri itu sikiri ya kumakai alhamdulillah sikiri itu tapi kode gaga kedo lillah ia milala bawangi merasa bahwa dia bersama dengan Allah maka itu adalah tafakkur iya masarolat binanya masam paja sunnah sisa burakanna nareko yule tudangi pasi sambungi itu iya natunah kana tau pandrita wa huwa ma'akum aina ma kuntum itu masuknya ayat itu dia selalu bersamamu dimanapun engkau berada pasi sumpung imatero kenro komonro apa tu tahu okui masigi tapi HP minau rusu maka bela tinalatu pasai
Angka tahu okui pasae, tapi angkai atinna si bawa pong Allah Ta'ala. Itulah hakikat yang disebut bersama dengan Allah dimanapun kita berada. Iya. Sakangin angka, kemudian angka pasanna guruta Imam Zazili makada iya ko ganna ni 40 taong umur megay gani nakalnak ko ito megay gani iya naganna 40 taong umur usaha kangi nang kasalawa salawa iya ang kasalawa mo de nalepa kang ilillah tapi atimmu mi masalawa lori pongala lori nabita aja nalepa kang ilillah salawa ko ilalang atau atimi pakai masalawa mak bicara sendiri mo tu ta coba gretes aja ta pakai do ililata ang kalalo tau ko na terbiasa na lepisi sang icapa lilana na tatuang yo ko kadanga na nabaca de na kedo iya mi bawa masalawa ilalang iya na terbiasa ya tu na mo macurita ki tu lima salawa tu ye iya ko terbiasa apa angkat to kilala wat di masikiri de na kedo timu iya na ruyasang sikir kalbu kato maka da sikir rahasia ia menemuh iya kemudian aja nambelala do bahas ya ro nasabab ini sita ngejang nabita tegare layalay oko Makkah na itilaw Madinah okui Madinah isuro masampaja sunnah oko malaikat Jibril apa malaikat Jibril itu dampingi nabita kendaraan nabura masampajang nabita pure maberesal nabita makutanay Jibril onrongaga ya onroi masampajang makare malaikat Jibril Madinah Muhammad oko komatu malaikat dapurangi jadi sameman itu nabita onrona hijrah salasai Madinah lai bawa lau Bukit Tursina lebih sisa bukilo lau Bukit Tursina okui Bukit Tursina nabita suruti masampaja salasai masampaja nabita makutano ko malaikat Jibril hey Jibril onrongaga ye magi wasampaja ngokoi makale malaikat Jibril okko ni Nabi Musa sipa bicara langsung si bopong Allah Ta'ala wa kallamallahu Musa taklima onrona Nabi Musa komisi pak bicara pun na okilau Muhammad mataru inabita naliwangi Masjidil Aqsa lai paliwangi sisangi ke sebelah selatan siaga belana 10 pitu kilo 10 sik di kilo siaga onron lepange Madinah Bukit Tursina lawan yokor lotan na Masjidil Aqsa angkaun rongo koryasa Baital Lahmi biasa di makadaki Bethlehem isuro inabita masampaja salasai masampaja napa makutana onrongage Jibril makale malaikat Jibril okko ni Nabi Isa ipancaji dilahirkan onrona Nabi Isa jaji aga maknanya pak tahu coba gerek mali pak disangannya magi netilau Madinah Madinah taruh Masjidil Aqsa magi netilau ke Bukit Tursina onrona Nabi Musa magi dibawa loko Baital Lahmi onrona Nabi Isa jaji guruangang maka daya kongka kampung tonroi tama tasapa yo koro kampunge kega kampung ko tu madari nonroi tau pandrita madari nonroi wali nonroi tau madeceng guru ta kali sidenreng waktu na tuo ya kongka tama kulo angkat tahu okoro kulo nonroi lau bolana ya na pole masigi macarama itata ile pagokoro bolana podanga tomato jidole ngasan na imam memato ina na pole macarama ko masigi ero kulo tata ile pa guru taminre okoro bolana jolo guru ta pole pare kali pak baja iya ko pole kulo lepati okoro bolero namo tu tau pandrita makoto tu niga tau iya ko ini makada niga ulama no ko kampung makada yano wat diga lo kasih runtuk minta doa iya
Lo mi lupa dongang. Iya pale ko mate ni siarai ki buruk nah. Lo ki siarai ki buruk nah tilau dongang ni. Napa ki milau baraka ko pong Allah Taala. Pong lo ka siarai ki buruk nah atamwe waliwe. Wilawi puang aja nak wali mangilau ki wilawi puang talengak wija-wija mak baraka pada iye. Tabahan ni. Ya riasa tawassul. Ia ko makalaki mabikola desa di ngakada bani tabacangi Fatihah pure tabaca Fatihah bacangi qul huwallahu napati lodongan napaki makada puang talengi baraka wija-wija dan keturunanku anak-anak dan keturunanku talengi baraka turu pada toha baraka angkai talengi atau pandrita ini ko pura ya roade ni itu tempat wali-wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Ia tu ampai tau matot tariolo letuk makokwa na jama nak mondrie tapi dia na pahang ya nak mondrie ia ko purai mapak boting tapalo masyarakat buruk mako makokwa di wah tapaya tu siaraki buruk na patuju ia na pura mapak boting cocok dia na salah tapi ia makokwae yang penting masyarai padahal ia ko purai pak boting anak ta sapa ni siik kenro ko kamponge ki buruk tau pandrita tabawai lokoro ta suroi milau doang ngiro tau pandrita napa milau doang ia robotin padue puang talengak wija-wija matu ia mak baraka pada ia tau pandrita kama kiro lau ni siarai ki buruk na guru takali sidendrek ia tu ampai Jawa ki buruk na Gusdur ki buruk na ke Hasim Asyari ki buruk na sunang-sunange ina ia na botim paru langsung lokoro na sama wali tanya ya wali non roi mangilau puang Allah Taala cuma milau mi pada ya lagi ya wali pada je ko telo bola na te ko boleh te bola baru bisa kilometer tau lete bola baru na to cenga-cenga na hita bola na mabalo agay pau mudah-mudahan kasih angka matu wija-wijaku wa dito mak bola makoy ya semakoro to malio to baru tau tolo to manre konde-konde manre suwala agay ilaw upa payano mudah-mudahan kasih wija-wijaku nang katomu le malio to mako kanjana makko manam mo itu toloki buru itu makan mato mudah-mudahan matu nang kawijaku pa pada ye wali pada atau pandrita toloko ki buru na guru ta kali sidendre bacangi Fatihah puang mudah-mudahan kasih angka wijaku matu wat di mana ipak disangan na baraka na guru ta kali sidendre ngi makoam itu iyo pui di lau masyarakat buru iya miroto mati gorai inda upa angkai apo mupure pak baine jagai dia aja mula sahiwi tahu pusan aja tapahan nih itulah yang disebut bertawassul ia ko langsung yo ko tahu mati milau maka laki bertawassut ia sange tawassul meminta kepada Allah keberkahan yang sama maka dan kagada lelena angka agada lelena ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim lalanna tau molengi papedale di situ tidak mengatakan siratal nabi tidak mengatakan siratal rasul tidak mengatakan siratal malaika tapi siratal ladzina an'amta alaihim gurut kali sidendreng ya le papedale pak disengang molom masaka pak disengang na guruta guruta ke Abdul Rahman Ambodale ya le baraka pak disengang iya na roilau pot talengi baraka wija-wijaku pada talengi iya pakiro tapahan ya bu tapahan nih aja na ki buru na indo upa to lilay lawi ki buru wali ki buru tau pandrita nabita ibawa lo Madinah ibawa lo konron na Nabi Musa masih pak bicara puang Allah Ta'ala ibawa lo konron na Nabi Isa jaji na sabaiya ro onronge memiliki sejarah agama yang sangat dalam maknanya iya iya nanti ya komadari kalau kak Kalimantan maku tanah-tanah kak satu kika boleh tahu pandri tahu kue maka daweng kamu pa
wija-wijan Datuk Kalampayang kamu pa ko ilalang maka da wat diga tantara ka maka melo si runtu-runtu bersilaturahmi ya kulatu nao koro dua mitu wilau tabe milau tulung nga tilaw do nga kama baraka tadapi tilaw do nga purai romatu milau na amalan yo pwede milau baraka mapoto mi tanya baraka itu ko mapoto salah la daya tu baraka nasi cede baraka usas baraka tanya baraka itu ko mapoto ya senge baraka pak disengeng tumilaw amalan aga sikiri ibaca na wading ilaw ni makwami tu to mata tari ulo kolo sirun tu to padita dia na melo mapoto lo mimilaw pa dongang kejero anakku di panalaku matoni panalabain biji angka tu pak dongang bela kadang lu tay baca ya dari asa baraka yo pemakokan nasa jelo-jelo putih cedek-cedek masel piki baraka ya baraka ini penting saya sampaikan ini.